anthu atsatira kuti ona pangolini maoneka mokuda chocho avala shati yawo ya white avalanso magalasi akuda m'maso ndipo akuweva kumapanga make sure anthu achipani chawo kuti iyayi ndine iyayi ndabwera pamene akulandiridwa ndi akuluakulu akubungwe limeneli akuluakulu abungwe la Malawi Electoral Commission monga mwachizolowezi zimene zikumakhalira candidate amati akafika kuno akumalandiridwa ndi akuluakulu amene akumamulowetsa mchipinda kumene akapereke zikalata kumene akumaziunika nkuona kuti kodi zikalata zimenezi ndizokwanira ndipo ena kuti muona akuatani pompa akuabwenza aliya inu zikalata zanu zimukakonzebe pamene patingoyesa ucheza ndi ena akuluakulu a chipani chimenechi kuti timve kuti kodi chipani chimenechi amachikonderanji apambota kumana kuno ndinu mmodzi wa otsatira chipani chimenechi mmachikonda chifukwa chani chipani chimenechi chipani chimenechi machikonda kwambiri chifukwa choti nchanyuwanu munthu wakenso ngwanyuwanu alibe chilichonse choononga magazi olomanja alibe fundo zake nzabwino kwambiri nzachitukuko ali ndi mfundo zachitukuko mwina tango tipatsani mfundo imodzi olo ziwiri za chipani chimenechi zimati chani mfundo za chipani chimenechi mfundo zake za chipani zakuti wanu akuyang'anira kuyambira ana amasiye 2 anyamata 3 ife akuluakulu ndiponso munthu wake uyu Frank tumpale Mwenefumbo apangapo zazikulu zakulu mconstituency yathu anali deputy minister of agriculture kwathu olo Malawi yonse fetereza makoponi panali ponse chaka chimene chija kunali chimanga chambiri mpaka anatumiza boma la Malawi linatumiza kunja chokhacho tinamuonerera kungoti minister yekha kupanga zingati zimenezi ndiye taganiza kuti akhale president tithandize pa fundo zimenezi tikumva kuti agwirizana ndi chipani cha DPP inu mwakondwera nazo zimene poyamba ndi makondwera nazo kachiwiri ayi chifukwa chani chifukwa chokuti asankha running mate walakwika pati running mate anthu amadandaula kuyambira poyamba penipeni timadandaula kwambiri mavoti amene apitaja matipex timadandaula kwa iye anangoti kumwina anenepo chilichonse apange chilichonse hayi ndiye akangokhala pamenepo akhala bwino ndiye kuti mmapitira ku DPP kufuna maudindo hayi maudindo hayi tithandizane unity always imathandiza kukhala pomodzi kumathandiza kwambiri dziko likhomba kuthandizika ngati tikakugwirizana zinthu tichite pamodzi chilichonse tichite pamodzi zinthu zimakhala bwinobwino iyayi tikuthokozeni ndipo tikufunireni zabwino zonse pamene mtsogoleri wa chipani chanu akapereka zikalata zoonetsa chidwi chake kuti adzayime nawo pa chisankho cha pa September 16 ndithu ndimene tikuchitira kuno kuchokera kuno ku Bingu International Convention Center mu mzinda wa Lilongwe kumene mtsogoleri wa chipani chimene chitu a Frank Mwenefumbo akudzapereka zikalata zake makamaka zoonetsa chidwi kuti adzayime nawo pa chisankho cha pa September 16 nzanga mese matonga amene aliko tangoti yang'aniranso anthu awiri ena atatu kuti mwina ticheze nawo timve kuti kodi kwenikweni akhonzeka bwanji komanso kuti wambiri akuchiona bwanji chisankho chimene chikubwera makamaka pa chisankho chimenechi cha pa September 16 ikuoneka kuti nkhope zawo ndizonyadira ndithu nkhope kukondwerera ndithu mtsogoleri wawo chimene chikuchitika pano choti anthu amenewa ayima panzere ndithu mmodzi nkumalowa mmene mu chipinda chimene timati auditorium ya ku Bingu International Convention Center cholinga chake chakuti akaone mtsogoleri wa chipanichi a Frank Mwenefumbo akupereka zikalata zake makamaka zoonetsa chidwi kuti ayima nawo pa chisankho cha pa September 16 mongokumbutsana unena kuti a Frank Mwenefumbo pompano sabata yomwe ino ananena kuti iyayi sindipikisana nawo ngati mtsogoleri wa dziko la Malawi ndipo nditsatire a Professor Arthur Peter Mutharika a chipani cha DPP chifukwa chokuti zikuoneka kuti mfundo zathu zikuoneka ngati zili bwino zikuoneka ngati zofanana koma poucha kwa dzulo mpende taona kuti iyayi a Mwenefumbo aja asinthaso aonera kuti iyayi ndipikisana nawonso ndiye nkhani yake ili kuno ndiye lero abwera ndotsatira chipani awo ndi cholinga chokuti ndithu adzatsimikize
chidwi chawo makamaka pa chisankho chimene ndikuonanso apa pali amayi ena dzina lija dzina ndine Stella Mpharo. choyamba tifotokozereni kuti mwabwera kuno kudzapereka makamaka zikalata ndi a Frank Mwenefumbo mwina chipani chanu ndi cholimba bwanji background Chipani chatu tilifuna titalowa mboma ifeyo kuti nafeso tiyeseko nanga santhu ambiri ayesayesa ndi chathuchi chakhala kuti sichinaloweko ndiye panopa tutalimba tifuna tiyeseso nafe. inu muona kuti zimenezi nzotheka zimene ziti nzotheka tipase mwayi eya ndithu mwina background zikuoneka bwanji background background tuzikuoneka kuti zili bwino ndithu chifukwa bwaloli ndilosirana akana apasako mwayi anthu enawo aone kodi atha kupanga chani kusiyana mkungo zikakamira zinthuzi tinamva kuti chipani chanu chinasayina na mgwirizano ndi chipani cha DPP inu mutamva kuti chipani chanu chalowa mgwirizano ndi DPP ndipo a Frank Mwenefumbo sakuyimanso ngati president munachilandira motani ife tutachilandira bwino ifa chakunena kuti ngati iwo akupanga mgwirizano ndi a DPP ndi zabwino ifa a DPP ajana imaposo kale ndi ubwino wa anthu a DPP aja tinauona tikudziwa mmene ulili ndi iwo atapanga bechi mgwirizano ndiwo zitha kukhala bwino ndi lero tikumvano kuti yaya asinthaso maganizo leronso akayima inu munagwerezeka pene sitikusunthika ife sitikusunthika inu mufuna chana a Mwenefumbo ayime kapena a Mwenefumbo aphatikizane ndi DPP zili ndiwo kuti tikamene akufunira iwo kuti tipange tisatira zimenezozo inu masapota mulibe choyankhula ya tilibe choyankhula kumene apiteko ife tili komweko tikuthokozeni kwambiri pene anzanu akalowa makamaka na chimenechi chipinda chopereka zikalata zoti aonetse chidwi chawo makamaka pa chisankho cha pa September 16 pakadali pano zikuoneka kuti mkatimu zikuoneka kuti zayamba kutchakuka bwanji tilowe mkatimu kuti trumpesi aulemekezeka amayi ndi abambo tikupitirira ndi mwambo wathu ndi pano tikhale tikupempha kuti akandidera abwere kusogolo kuno ndifotokozere kuti akabwera kusogolo kuno choyamba apita pa microphone awo penepo ndipene atiuzire kuti dzina la running mate wawo ndi ndani akachoka pamenepo tipempha kuti a running mate wo abwerenso kusogolo kuno ndipo akakhala limodzi pa mipando ili apoyo pobwera kuno akandidate aperekezedwe ndi administrative secretary onaboka nyenda zikomo kwambiri bwera na candidate olemekezeka apa mpando abungwe la MEC komanso ma commissioners nonse tonse amene nyumba muno ine sana uno ndiwokondwa kwambiri kulengeza kuti pa chisankho chimenechi ndiyende ndi olemekezeka Dr. Chikondi Opportunity Mpokosa. zikomo kwambiri ngati running mate ali muno tapempha kuti abwere kusogolo kuno ngati mulibe tapempha candidate kuti apitirire pa mpandopo kuti akasainire code of conduct. Ndi code of conduct amene akuyenera kusainira ndi a candidate monga opikisana nawo komanso secretary general kapena wayimira kuyimira ena onse achipani ndi tikubwerezanso kuti code of conduct imeneyi siyo khuza okhawo amene akupikisana pa chisankho kuti asayinira ikukhuza ena tonse amene tili mamembala a zipani kapena tikupikisana pa chisankho patokha ndi ena onse otitsatira. mongokumbusana muli zambiri zimene zikukambidwa mu ndondomeko zimenezi
zimene zili ngati malamulo ang'ono kuti muka kwambiri ndi pamene akandidate asayinira abwera patsogolo kusapereka code of conduct koyamba kwa mpando wa Malawi Electoral Commission. Zikomo kwambiri monga mwandondomeko tikunena kuti izi zimachitika ndi kunikira mapepala anu amene mwapereka tsiku la lero ndipo mogwirizira zikuoneka ngati kuti zonse zili m'malo mwake. Pachifukwa cha ichi mapepala taalandira, koma tikudziwitseni kuti tikamaliza ndondomeko yonse yolandira mapepala kwa ma aspiring candidate onse, commission ikakhalanso pansi ndikuunikira mapepala omodekha kuti titsimikizire kuti zonse zofunikira m'malamulo zilimo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri pakuti commission yalandira mapepala amenewa ndi apemphe a candidate kuti atipase mawu awo imene tumati candidacy speech. Pitani pa microphone panopa. Zikomo. The Administrative Secretary
Honorable Ernest Kanyenda, all protocols observed. Good afternoon. Today is not just a day of procedure. It is a day of purpose. I stand before you not just to submit nomination papers, but to submit myself to the will of the Malawian people as a humble servant, committed to a new beginning. On behalf of the National Development Party, I'm here to declare that a new chapter is possible, and we are ready to write it together. The National Development Party was born out of the cry of a people tired of stagnation, tired of recycled promises, and tired of being left behind. We do not believe in politics for power. Rather, we believe in development for people. And our mission is clear. No Malawian must be left out of the promise of this nation. Malawi has suffered from the regional inequality for far too long. Under an NDP government, development will no longer be a privilege tied to political loyalty or geography. We will implement a development equity bill that ensures public investment is fairly distributed, from Sanje to Chitipa, Mchinji, Nkhotakota, all the way to Koma. Each district will receive its fair share of roads, schools, hospitals, and infrastructure, not because of who they voted for, but because they are all Malawians. Every year, we return to the same headlines: hunger, late fertilizer distribution, maize queues. That cycle ends with us, the National Development Party. Then NDP will expand climate-smart irrigation across this country, establish a strategic national food reserve in each region, promote local seed systems to reduce dependence on external suppliers, end of politicization of the Affordable Inputs Program, make it transparent, digital, and accessible. No child should sleep hungry in a country blessed with land and abundant water resources. Over 60% of our population is under 25, yet they are unemployed, undertrained, and undervalued. The NDP will introduce National Skills Enterprise Corps, NCEC, that trains youth in trades, digital literacy, business and agriculture, linked directly to market demand. We will allocate 30% of public procurement opportunities to youth and women-led businesses. We will empower, not just include women, by ensuring leadership quotas, credit access, and land ownership protection. Our women and youth will no longer be spectators. They will be drivers of the economy. A country cannot develop with a civil service stuck in the past. We need a new public service, honest, efficient, motivated. Under my leadership, promotion will be by merit. Digital human resource systems. Salaries will reflect workload and excellency will be rewarded. Malawians deserve a government that works, not one that drags its feet. Agriculture will not be treated as a charity sector under our watch. It will be treated as an industry. We will invest in drone-based extension services and soil mapping to improve yield.
roll out block farming with youth cooperatives to scale production, establish a farm-to-market corridors with roads, cold storage, and price guarantees, expand agri-tech incubation hubs for smart farming solutions led by Malawians. Farming will be modern, farming will be dignified, and agriculture will be profitable. Fellow Malawians, this is not just a campaign. This is a call to awaken the promise of our nation. I offer no shortcuts, no handouts, only the honest work of rebuilding a broken system. I believe in our people. I believe in our country. I think Malawi can rise, and under the National Development Party, it will. Let the ballot be not just a vote, but a voice of real change. God bless you. God bless Malawi. God bless our future. Ndalafiyo. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri.